بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد، тӀаккха вай القرآن تدبر وعمل аьлла доьшуш дӀадолийнера вай. Къуръан, оцу Къуръан чохь долчунах ойла яр а, иштта цуьнца Ӏамал яр а. ТӀаккха хӀара мархи бутт вай дӀаиккхина дӀабоьдуш бу, уже 10 марха дӀадаьллий вайн, 10 де дӀадаьлла-кх вайн, 10 терахь дӀадаьлла-кх вайн. Тахана, иншааллахӀ, вай хьахор ду, вай тӀекхаьчча меттиг иза, дакъа сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وإذ قال ربك, хьан Дала аьлча малайкашка, аса латтана тӀехьа куьйгалхо ваийтар ву. Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн дин дӀакхайкхош, шайн дин даржош, шайн шариӀат дӀахӀоттош куьйгалхо ваийтар ву. Халифа, иза наместник ву иза. Наместник бохург ду. Наместник иза, масалан, АллахӀе иза халифа хилча, АллахӀе дин дӀахӀоттош верг хуьлуш ву иза хӀокху латтана тӀехь. АллахӀе шарӀ дӀахӀоттош верг хуьлуш ву иза. ТӀаккха малайкаша элира: قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. ХӀай тхан Дела, ахь оцу латтана тӀехь бохамаш беш, цӀиш Ӏанош болу нах а, цӀиш Ӏанош верг ваийтар ву ахь аьлла. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Тхо ма ду хьуна тасбихь деш, хьох хьуна хастам беш. ТӀаккха иштта хьуна тӀе мел кхуллуш йолу харцонах хьо хьацӀанвеш ма ду тхо, я АллахӀ. قال إني أعلم ما لا تعلمون. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга элира: баккъала суна хаьа шуна ца хууш дерг. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адамана ша мел долу халкъан цӀераш Ӏамийра, ша мел долу халкъан цӀераш Ӏамийра, тӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла малайкаш дӀакхайкхира, малайкашна, оцу шайн халкъана, уьш цаьрга дӀа а гайтина шайн халкъ. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء. АллахӀа цаьрга элира: хьаийца суна хӀокхеран массеран цӀераш, хӀокхеран массеран цӀераш йийца аша, إن كنتم صادقين, нагахь санна шу бакълуьйш далахь. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. ТӀаккха малайкаша элира: я АллахӀ, цӀена ву-кх хьо, хьуна тӀе мел кхуллуш долу харцонах а. Тхоьгахь цхьа а Ӏилма дац-кх, لا علم لنا إلا ما علمتنا. Ахь тхуна Ӏамийнарг бен тхоьгахь цхьа а хӀума дац-кх Ӏилманах дерг. إنك أنت العلام الحكيم. Баккъала хьо ву-кх ша дерг тӀех дерг хууш а, тӀех чӀогӀа хьикмате верг а. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь, цул тӀаьхьа догӀуш дерш хьахор ду вай. ХӀокху аяташкахь уггар хьалха вайна билгал долуш дерг хӀун ду вай, ойла ян дезаш дерг хӀун ду? Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьллачу хенахь: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Хьан Дала хьоьга аьллачу хенахь, аса хӀокху латтана тӀехь халифа ваийтар ву, ай, куьйгалхо ваийтар ву аьлча, хӀокху аято гойту АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен латтана тӀехь, хӀокху дуьнен тӀехь куьйгалхо, бусулба нахана хила везаш волу куьйгалхо, иза ваджиб долуш ваийтуш ву иза, и воцуш а хила йиш йолуш дац. ТӀаккха и халифа хилча АллахӀ Ӏазза ва Джалла АллахӀе дин дӀахӀоттош, шарӀанца хьукам деш, куьйгалхо хилча, цунна муьтӀахь хила безаш бу бусулба нах а, тӀаккха цуьнга ладугӀуш хила безаш бу уьш. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дин дӀахӀоттош, шен шарӀанца куьйгалхо деш, куьйгалхо ваийтча, паччахь ваийтча, халифа ваийтча, цунна муьтӀахь хила безаш бу бусулба нах, хӀунда аьлча иза АллахӀе дин дӀахӀоттош волу дела, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьаъ вар хӀокху дуьнен тӀехь даржош а дӀахӀоттош волу дела. Иштта бусулба нахана ваджиб хуьлуш ду, Дала царна цхьа куьйгалхо велча, шарӀанца хьукам деш, уьш цунна гонахьа вовшах кхетар, уьш цунна муьтӀахь хилар, цхьа дош хилла, цунна ладугӀуш хилар уьш. Иштта цо хӀиттийна долу ахькамаш кхочушдар, тӀаккха цо дина долу омарш кхочушдар, иза къаьстина вайна тӀехь хуьлуш ду иза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу кепара бусулба нахана амир ваийтча, бусулба нахана паччахь ваийтча, АллахӀ шарӀанца хьукам деш волуш. Ай, кхузахь вуьйцуш верг тӀаккха юха вуьйцург муьлхарг ву, иза АллахӀе шарӀ дӀахӀоттош, дӀахӀоттош, АллахӀан шарӀанцани, Къуръанцани нахана юкъахь хьукам деш верг ву иза. Амма наха шаьш придумать дина долу законашцани хьукам деш болу паччахьой, уьш бусулбанех паччахьой лоруш бац. Я царна АллахӀан муьтӀахь хилар, АллахӀа Ӏазза ва Джалла омар дина дац царна муьтӀахь хилар. ХӀунда аьлча АллахӀан закон дӀа а даьккхина, нахана дика хеташ долу законаш, я шайна хьекъалцани нийса хеташ долу законаш лелош нах уьш болун дела. Амма АллахӀан закон, АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀахӀоттийна долу вайна, я АллахӀа доссийна долу Къуръан, цуьнцани доцучу кхечу хӀуманца хьукам деш волу стага, иза нийсо ян йиш йолуш вац, цо мел чӀогӀа ша нийсо еш ву вагӀахь а. Иштта вайна хӀокху аяташкахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьллачу хенахь: «أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء». Ай, малайкаш аьлла-кх АллахӀига: «Я АллахӀ, хӀокху латтана тӀехь, ахьа латтана тӀехь бохамаш беш волуша, тӀаккха цӀиш Ӏенош волу стаг ваийтур вара ахьа куьйгалхо», аьлла-кх малайкаш. Иза малайкаш алар бахьана хӀун хилла? Царна гина хилла АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адам, Ӏалайхиссалам, кхоллале жинаш хӀокху латтана тӀехь лелош хилларг. Жинаш латтана тӀехь хилла ду цул хьалха дуьйна, цара вовшах тӀемаш беш, цара латтана тӀехь бохамаш беш, вовшах цӀиш Ӏенош, оцу кепара хьал шайна гина дера, малайкаша, амма малайкаш вайна ма-хаъара, уьш АллахӀан Ӏазза ва Джалла бӀаьргана гӀерта заманчохь Ӏеса хуьлуш дац. ТӀаккха цундела оцу кепара и нах шайн, оцу кепара жинаш шайна гина хилча, кхин АллахӀ Ӏазза ва Джалла шех воцуча, кхин цхьаъ кхуллуш хилча, оцара дийриг дийр ду аьлла, ойла хилла-кх церан, малайкашийн. ТӀаккха, я АллахӀ, тхо хьуна хастам беш хилча, хьуна тӀе мел кхуллуш йолу харцонах хьо цӀанвеш хилча оха, ахьа кхин болу нах, латтана тӀехь зенаш дийр болу нах хӀунда кхуллу ахьа аьлла, малайкаша АллахӀига хаттар дина цара. ТӀаккха иштта кхунах вайна билгал долуш дерг хӀун ду? ХӀара нахана юккъахьа бохамаш баьржина нагахь санна, адамашна юккъахьа зенаш даржахь, адамашна юккъахьа нах байар даржахь. ТӀаккха тайп-тайпана и бохамаш нахана юккъахь баьржича, цо гойту АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна деш Ӏазап дуй. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀадахана хилла долу къаьмнаша, и бахьана долуш царна юкъахь и бохамаш цара беш хилар бахьана долуша къаьмнаш, дийна къаьмнаш хӀаллакдеш хилла вай умматал хьалха хилла умматаш юкъахь. Цундела иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла бану Исраила, царна юкъахь и бохамаш хилар бахьана долуш, цара латтана тӀехь зенаш дар бахьана долуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна вовшах байар цхьаьна тӀедиллина хилла меттигаш ю. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша яздинера боху, ша тӀедиллинера бану Исраилна, нагахь санна цхьамма цхьа стаг вехьа, хьакъ доцуш, бехк боцуш, я латтана тӀехь бохам бархьама цара стаг вехьа, ша долу адам дийна санна, ша долу адам цара дийна санна къа хир ду царна аьлла. ТӀаккха иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, малайкаш аьллачу хенахь: «أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك», аьлча, хӀокхахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла малайкаша АллахӀигара бехк боккхуш санна я АллахӀана муьтӀахь ца хуьлу санна дина хаттар дацара иза. Цхьаболчарна дагадогӀу, малайкаш АллахӀига хӀунда элира иштта аьлла: «Я АллахӀ, ахьа латтана тӀехь бохамаш беш, цӀиш Ӏанош болу нах хӀунда кхуллу ахьа?» аьлла, хаттар ма дуй хӀокхахь дерг. Делахь а, масалан, иблисага АллахӀ Ӏазза ва Джалла бехк баьккхина-кх, цо аьлла долу хӀуманна тӀехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга сужуд де аьллачу хенахь: «قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك». АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнгара бехк муха баьккхина? ХӀун дара хьо юхатоьхнарг сужуд дан Адамана, ас хьуна омар динчу хенахь аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иблисо хӀун аьллера? «أنا خير منه», аьлла, со цул гӀолехь ду, ахьа со цӀерах кхоьллина, амма Адама поппарах кхоьллина аьлла, ша гӀоле а кхетта, шен хьекъал хьалха а даьккхина, иблиса АллахӀана Ӏеса хилла иза. И Ӏеса хилар бахьана долуша, даима неӀалт аьллачерах ду иза. ТӀаккха, амма малайкаша АллахӀига хаьттина дерг, АллахӀигара бехк боккхуш я АллахӀ динчун, АллахӀ дӀахӀоттийна долу хьукманна реза доцуш хилла дац цара аьлла. Делахь а хаттар деш, хаа лууш цунах хьикмат хӀун ду иза, и кхоллар, и хӀунда кхуллуш ву аьлла шайна, АллахӀе цигахь долу хьикмат хӀун ду техьа хаа лууш хаьттина хилла. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла малайкашкара бехк ца баьккхина, хӀунда аьлча АллахӀана дика хаьа цара шайга иза муха хаьттина хилла. Иштта хӀокху аяташкахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала аьллачу хенахь: «قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء». ай малайкаш, элира, ахьа хӀокху латтана тӀехь бохамаш беш, цӀий Ӏанош верг кхуллур вара аьлча, ваийтур вара аьлча, тӀаккха латтана тӀехь бохамаш беш верг иза муха хуьлу шу уггар хьалха? Ӏесаллий царний. Латтана тӀехь адамо уггар боккха беш болу бохам иза Ӏесалла ю. И Ӏесалла хилар бахьана долуша латтана тӀехь бохамаш баьрша а бу. «ويسفك الدماء» аьлча, цӀий Ӏанадара, юха цул тӀаьхьа цӀий Ӏанош берш аьлла хьакъастийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ша цӀий Ӏанадар ма ю Ӏесалла. Хьакъ доцучу цӀий Ӏанадар иза Ӏесалла ю, иза даккхий къиношах а ду иза, бусулба стаг вер, масалан. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхузахь иза хьакъастийна, хӀунда аьлча стага бехк боцуча, цо кхин стаг вийча, цунах хуьлуш йолу кхел, цунах хуьлуш йолу наказани чӀогӀа хуьлуш хилан дера. Амма латтана тӀехь бохамаш къаьстина маца баьрша бу? Нахана юкъахь Ӏесалла яьржича. Нахана юкъахь Ӏесалла яьржий, хӀокху латтана тӀехь ша мел йолу боьхалла яьржа ю, хӀокху латтана тӀехь ша мел долу, мел болу бохамаш баьрша бу. Иштта, قالوا, малайкаш элира, قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Я АллахӀ, хӀай тхан Дела. قالوا سبحانك, цӀена ву хьо, хьуна тӀе мел кхуллуш долу харцонаха, тхоьгахь Ӏилма ма дац, ахь тхуна Ӏамийнарг бен. إنك أنت العليم الحكيم, баккъалла хьо ву тӀех дика хууша, хьикмате верг а. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятахь билгал дина вайна бусулба нахана, адамана, цунна тӀехь важиб ду Ӏилма Ӏамадар а, я шега, масалан, цхьамма хаттар дича, шена ца хууш долу хӀумангахьа «الله أعلم» алар, АллахӀ ву-кх дика хууш верг алар. ХӀунда аьлча ца хууш дерг дийца бакъо йоцун дера. ХӀокху меттехь малайкаша иштта ма аьлла: «قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا». Ай АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Адамана, шен оцу халкъан, цо кхоьллина хилла долу халкъанашна церан цӀераш Ӏамадина, Адамина Ӏамийна хилла, амма малайкашна евзаш ца хилла и цӀераш. Цаьрга АллахӀа хаьттича, хьайийца, «أنبئوني بأسماء هؤلاء», хьайийца соьга и церан цӀераш аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла малайкаша шу аьлла: «لا علم لنا إلا ما علمتنا». Я АллахӀ, тхуна ца хаьа церан цӀераш, тхуна ахь тхуна Ӏамийнарг бен ца девза аьлла. ХӀокхо гойту тахана вай, масалан, ца хууш долу хӀумангахьа, дин белхашкахь ду иза. Дин белхашкахь ца хууш долу хӀумангахьа, суна ца хаьа аьлла, Ӏад а вуьйш ву бусулба стаг. Иза, Ӏеламнаха ма-аллара, ах жоп ду иза. Иза ах жоп лоруш ду иза. ТӀаккха иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь аьллачу хенахь: «ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين». Ай, Адамига, Хьаввага аьллачу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шу, ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шу хӀокху ялсамани чу гӀо, шайн лаьачул, шайн дезачул, оцу ялсамани чу ниӀматаш даа а даа, делахь а хӀокху диттан герга ма гӀолашне. ХӀокху диттан герга ма гӀолашне: «ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين». Шу шиъ а диттан герга гӀахьа, шу шиъ зуламхошах хир ду шуна аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахьа Адамин, Хьавваан омра динарг хӀун дара? Оцу диттан герга ма гӀолашне, оцу диттан тӀера стом ма баалашне ца аьлла цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Делахь оцу диттан герга ма гӀолашне аьлла. И бохург ду, герга ма гӀо АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла хилча, оцу тӀера цо АллахӀа нахьи дина долу хӀума иза къех чӀогӀа ца мегаш хиларна гойту цо. Ай لسد الذرائع олу цунах. Масалан, къа латош долу хӀума дуй, цунна тӀевуьгуш болу некъ дӀахадош АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ай, оцунна герга ма гӀо бохург, оцу диттера стоьмаш муххале ма даалашне бохург ду. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахьа: «ولا تقربوا الزنا» ма аллара. Зинан герга а ма гӀолаш шу аьлла. ХӀунда аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла герга ма гӀо? ХӀунда аьлча хьо цунна герга ваха волавелча, масалан, зудаберашца чаттетта волавелча, я, масалан, нахана юкъахьа гӀуллакх долуш доцучу нехан зудаберашка дӀахьежа волалахь иза. ТӀаккха АллахӀа хьарам динчу агӀора цаьрца къамелаш дан волахьа, оцу зинан герга буьгуш болу некъ бу иза, тӀаьхьаре а чу уьйга, чу вуша ву иза. ТӀаккха иштта кхидолу хьарам хӀуманаш, масалан, Дала ца магийна долу, берзан болу зударий шен суьрташка хьежар хуьлийла иза, киношка хьежар хуьлийла иза. И ша дерг стага доккха къа чу вуьгуш волу хӀума ду иза. Амма АллахӀа цундела: «ولا تقربوا الزنا», шу цунна герга ма гӀолашне бах. Иштта хӀокху аятангахь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ولا تقربا هذه الشجرة», хӀокху диттан герга а ма гӀолашне шу. ХӀунда аьлча оцу тӀера стом баара иза АллахӀа хьарам дина хилла дела. ТӀаккха иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم». Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀун гойту? Ша къинхетаме хилар. Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адамина, Хьаввана, цара шина иза хьарам динчул тӀаьхьа диттан герга баха, амма уьш герга бахар бахьана долуша, цара оцу тӀера стом баар бахьана долуша, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ялсамани чуьра арабаьхна уьш, хӀетте АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара шина гечдина. Гечдина. «فتلقى آدم من ربه كلمات». АллахӀ Ӏазза ва Джалла, «فتاب عليه», тоба Адамина, цуьнан тоба къобалдира АллахӀа. гечдира цунна. إنه هو التواب الرحيم, баккъалла АллахӀ гечдеш ву, къинхетаме ву иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀех чӀогӀа къинхетаме ву, АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀех чӀогӀа тоба къобалдеш ву. Иштта АллахӀан къинхетам цуьнан Ӏазапал хьалха доккхуш ду-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела бусулба стагана шайгара цхьа къинош даьллехь, иза цо дог ца дуьллуш, АллахӀа шен къинхетам бийр хиларх дог ца дуьллуш, муххале а цо тоба дан деза, оцу къиношах юхавала веза цӀена даггара. ЦӀена даггара, кхин оцу къиношка ша юха верзар вац-кх аьлла. Иштта хӀокху аяташкахь Ӏамал ярх вайна билгал долуш дерг хӀун ду аьлча, иза хӀун ду, уггар хьалха бусулба стага шайна оьшур долуш долу хӀуманаш дуй Ӏилмангахь, Ӏилма Ӏамадаргахь. Цо цхьа барам дӀахӀоттабар шайна. Масалан, цо шайна цхьа список дӀа а хӀоттийна, Ӏилмангахь хӀара, хӀара суна довза деза, суна хаа дезаш ду аьлла дӀа а хӀоттийна, иза оцу хӀумангахь шен Ӏилма хьаэца деза цо. Масалан, мархи бутт тӀебеаний, мархи баттахь хьуна оьшуш долу хӀуманаш билгал доккху ахь, марха хӀун дича духуш ду, марха маца дохо мегаш ду, марха доьххехь, дохийнехь иза муха доькъуш кхаба дезаш ду. ТӀаккха Лайлатул-Къадр буьйса, цуьнан билгалонаш хӀун ю, оцу буьйсанна ас хӀун дан деза, мархи баттахь хӀун Ӏибадат дан деза ас. Масалан, хьуна хӀора хьал тӀе ма Ӏетта, хьуна тӀехӀотталуш долу хьоле хьаьжжина, хьуна Ӏилмангахь хаа дезаш хӀуманаш хуьлу. Иштта, масалан, хьаж деш волу стаг, хьо хьаж деш вацахь, хьуна тӀехь важиб дац олу Ӏеламнаха хьаьжан манасикаш йовзар, хьаж дечу хенахь кхочуш дезаш йолу Ӏамалш йовзар. Амма хьо хьаж дан воьдуш новкъа вели кхо, ахь билет ийци, масалан, иштта чохь ахь Ӏамо деза, ахь хьаж муха дан дезаш ду. Я, масалан, зуда ялош волу стаг, цо зуда ялале зудчуьнца йолу юкъаметтиг, цуьнца ларъян езаш йолу юкъаметтиг, цунна хаар важиб хир дац. Амма цо ялийначул тӀаьхьа цо Ӏамо деза шадерг, ша хӀун дича зуда йитина лоруш ю. Тахана, масалан, кхаа хаттарах я 10 хаттарах, суна сахьтехь ворхӀ-бархӀ хаттар зуда йитарх хуьлуш ду. Дог даьллачу хенахь зуда йитинера ас аьлла. Дог даьллачу бен зуда юьтуш яц дуьхьал. Дог даьллачу самукъа долуш, цхьаммо ца юьту зуда. ТӀаккха шайна бехказло лоьхуш, и шайн зуда юхаерзо лаьаш. И шадерг а хӀунда ду, и ца довзар бахьана долуш, ца хаар бахьана долуш, Ӏамо дезаш хӀума ду иза, хьан дахар ду иза, бусулба стеган дахар ду иза. Хьо дуьнен тӀехь ахьа дӀакхехьа дезаш долу дахар ду иза. Ахь хьайн Ӏилманца доьзна дерг Ӏама ца дича, кхин хьан Ӏамо дезаш ду иза? Хьуна юххехь личный муфти хир ма вац хӀоранна. Иштта, тӀаккха хӀокху аяташкахь вайна билгал дора Адамин, Ӏалайхиссалам, къиссат дуй, Дала Къуръан чохь дуккха аяташкахь, дуккха хьадисашкахь хьахийна цуьнан дийцар. Оцу Адамин, Ӏалайхиссалам, дийцарх вай пайданаш хьабаха безаш хилар. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза пайхамар воллушехь, пайхамар хилла воллушехь, цунна нахӀи динарг, цунна ца магийна хӀума, цо иза лар ца дича, АллахӀа иза оцу ялсаманера араваьккхина хилар. Иштта цул тӀаьхьа цуьнан доьзал юккъехь хилла дерг. И ша долу, и дуккха дийцарш ду цигахь Адамех лаьцна, Ӏалайхиссалам. Оцу дийцарш хьокъехь вай ойла еш хила дезаш ду, уьш доьшуш хила дезаш ду вай. Иштта хӀокху аяташкахь вайна билгал долу Ӏелимчу нехан йолу меттиг, Ӏелимчу йолу меттиг, церан йолу АллахӀан гергахь йолу меттиг билгал йолу вайн, иштта цаьрца, Ӏелимчу нахаца, бусулба нехан гӀиллакх хила дезаш хилар лардеш. ТӀаккха тахана лартӀахь, масалан, цхьа хьадис девзаш боцуш болу нах карабо хьуна, Ӏелимчу наха, цара цхьа делла долу фатва хуьлийла, я цаьргара даьлла гӀалат хуьлийла иза, цул ша воккха Ӏелим стаг кхетча, цаьргара бехк баккха гӀерташ. ГӀалат ца волуш цхьа а вац, муьлхха Ӏелим стаг гӀалат волу, муьлхха адам гӀалат долуш ду. Амма Ӏелим стага, цо Ӏилман тӀе а тевжина, цуьнгара и гӀалат даьллехь, Ӏилма а доцуш гӀалат ваьлла волу стагана санна цхьатерра вац уьш. Муххале Ӏилма а доцуш гӀалат ваьлла волу стага, иза бехке хуьлуш ду дукха хьолехь, амма Ӏилманца, оцу Ӏилман тӀетовжар бахьана долуш, цхьана далилан, иза нийса тӀе ца тевжинехь, цхьана далилан тӀетовжар бахьана долуш, гӀалат ваьлла Ӏелим стага, цунна и гӀалат валарна цхьа ял хир ю аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта, тӀаккха хӀокху аяташкахь вайн билгал долу тасбихь дар, АллахӀан субхьаналлахӀ алар, иза малайкаший сифаташах ду иза. Малайкаш ду АллахӀан даимна тасбихь деш. ТӀаккха цундела бусулба стага иза даимна тасбихь деш хилча, малайкаший сифаташах цхьа сифат хила йиш йолуш ду цуьнгахь. «ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك», аьлла-кх малайкаша, тхо хьуна хастам беш ма ду, я АллахӀ. «نسبح، ونحن نسبح بك», аьлча, «ونسبح بحمدك ونقدس لك». Хьуна хастам барца, хьуна тӀе мел кхуллуш долу харцонах хьо цӀанвеш ду тхо, я АллахӀ, аьлла малайкаша. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамах ма дохийла вай, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай нийса хила болу некъ тӀехь чӀагӀ а дойла. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.